Every human being is either you are rhesus D positive or you are rhesus D negative. What is your genotype? After this video, if you no know your blood group, if you no know your genotype, I will visit you in your dream. Because people go say, "What is blood group? What is genotype?" So today, oh baby, I wan teach you your blood group and your genotype. Wetin be the different types of blood group? Number one, A. Number two, B. Number three, AB. Number four, O. But e never complete. People come say, "Ah, but wetin be AB, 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 O and the rest?" I go explain. Now, if you notice, whenever you check your blood group, dem go tell you say rhesus D positive. Whenever you check your blood group, every human being is either you are rhesus D positive or you are rhesus D negative. Do you understand? So this one na like this, this one na like this. Everybody o, is either you are rhesus D positive or rhesus D negative. Now, when we check your blood group, after we don know whether you be A, you be B, you be AB, you be O, dem go come check whether you, again, you be rhesus positive or you be rhesus negative. When dem check, dem go come tell you, you are A positive. That is, you are A rhesus D positive, or you are A negative. You are A rhesus D negative. You go come check B, B positive or B negative. AB positive or AB wetin? Negative. You are O positive or O negative. So na the blood group be this. Fine girl, wetin be your blood group now? You don understand, abi? So if you go do blood group, dem now say you are A rhesus D negative. Wetin e mean be say you are A negative. You don see am? See am here, A negative. If you do blood group test, dem say you are O rhesus D wetin? Rhesus D positive. E mean say you are what? You are O positive. Na im be this. You dey see am? So make you no come dey cry say, "I don't know what is my blood group." See am now, I don do am for you o. Okay, now let us go to your genotype. What is your genotype? Hey, this one go shock you because we get AA, we get AS, we have SS, we have SC, we have AC, and we even have CC. Hey! Now listen again. AA, you dey see am? AA. This AA na wetin? Good. Normal one. Good. AS. AS mean say we get this A for here is good, but this S is abnormal. But e still good o. Because the A inside is good, the S, but AA is good, AS is good. But SS is what? Abnormal genotype. SS, not too good. But that does not mean say because you be SS now and your own don finish. No, no, no. I just dey explain. That is why we no dey want make AS and AS marry. So if you are what? You are SS. E not too good because the genotype here get as e be. If you are SC, e mean say you get one abnormal S and one abnormal C. These two, this one and this one, you dey see am? These two, they be like brothers and sister. You dey follow me? Because this SS na im dey cause severe problem. So people wey get SS, sickle cell disease, they dey get enough problem. SC na like the junior brother of SS. They dey get some problem o, but their problem, e no dey dey like SS, e dey dey mild. You understand? You dey follow me, abi? If you no dey follow me, why? Click on the follow button. Now, AC, this A is good, but this C, ah, This thing no good, na abnormal. But that does not mean if you be AC, e bad. So e still what? E still good. This CC, the two of them, e no good o. You dey follow? So again, oya, in the comment section now, tell me, what is your genotype? If you dey see me for the first time, my name na Dr. Frederick Unugbohai. I be licensed medical doctor. I dey make health videos for you in pidgin English and simple as ABC. Abeg, I no dey give my number, I no dey private chat. Look this picture, na my page be this. This one, na my page be this. Look this one, this one no be my page, na thief be this person. No be me be this o. Dem don go carry my picture and my name, open page online. No be me o. If you go follow dem chat, dem chop you. No come cry give me o. Na thief be these people. Ehen, let's go. Now, if person be AA, wetin be the advantage? When we say AA, if you get AA, AA mean say, this AA, you can marry anybody. AA can marry anybody. But when malaria touch them, when malaria touch them, dem dey come down with malaria quick. Do you understand? So AA can marry anybody, dem dey carry shoulder up. But when mosquito bite AA, come bite AS, na AA go carry the malaria quick pass AS. You dey understand? Now, AS, dem get odeshi. Hey, their body gather. If mosquito bite them, before the mosquito pikin go develop inside their blood, that is, before e go come grow, grow, grow inside AS, as the mosquito dey inside the blood, the blood go just break, go just scatter. The mosquito go kpai inside. E no go fit develop. So AS, they are what? They are protected, and they be like get more protection against malaria. You dey see am so? You dey see am, abi? Very good. Na im make we go beg you, go and check your genotype before you marry. Know your wetin? Your genotype. If you know say una two, una be AS and AS, watch this video to know more. If you be AS, you wan come marry SS, wahala, wahala, wahala. No try am o. If you be SC, you wan come marry SS, how you go open your eye dey jump inside fire? You understand? E no too gel like that. But in the comment section now, everybody, tell me your blood group and tell me your hemoglobin genotype. And if you wan join my private Telegram, look in the comment section, click on the link to subscribe. Click on the link to subscribe and join my private Telegram. No forget, like this video and share this video, make other people come learn. I go always tell you, good life na wetin? Good life na sense.